Hambai khulumbaikha jotono. Tini to kwbangma nokbar watwi phaiwi kwbangma kamirogo nokrok baibaikha, khoti wngbaikha kwbangma borokni. Chini parao chini nokthaibo tin rok baibaikha, kwbangma khoti wngkha chinibo. Hinkhe kok khe bo ya, kok sanani naimani hinkhe social media khulok kheno tabok nukjagwi tongo. Janija muchuktwi khe bo CEM wngnai, bo hai wngnai, hai wngnai hi. Kok, main kok jeta chwng bujinani nangnai, omo hinkhe swba CEM wng, swba EM wng, bo kotor kok ya. Twmani hwnmale chini ADC government tabok at present o jebabe tongo, aswk khe pha kwrwi ebong rang kwrwi. Oro jekunu borokno CEM rwi EM rw phano aswk samung khlai mamani moton administrative fund bo kwrwi, rang bo kwrwi, o kokno chwng ma bujinai. Jeswk budget, annual budget rohorjago ADC government, suppose 900 something crores, aroni bising 90% ni upor se salary o rwi paila hwnkhe, tei je 10% tongmani, je bai nwng developmental kwbangma samung khlaiyani tongmani, o amount aswk kisisa, o amount ni sai ba Agartala o kaisa kuisu club si boni sai gwnang kuk wngo. Oro flat pai bo borokno rang ma rwo, oro Durga Puja phuru bo chanda ma rwo, kwbangma babe koyekta club ni aswk khe income wngo. Chini je ADC government ni je annual developmental budget boni sai club si gwnang kuk. Ba nwng uansukmano koyekjona contractor je Agartala based kotor kotor contractor tongmani, borok si ADC government ni sai gwnang kuk. Hinkhe nwng teibo samani thanglang khe koyekjona businessman de wng ba nwng Agartala o je doctor rok practice khainai rok borokni private practice se nwng jotono juk khailang khe o ADC government ni per year je annual developmental budget tongrwgwi boni sai bangkugwi painai. Hinkhe aswk rang kwrwi kaisa government ni nwng CEM de wng, EM de wng, jepha wngdi nwng twma samung le khlai manai. Hinkhe haini bagwi chini main kok omo ya je ADC ni CEM ani ganani borok de wng, nini ganani borok de wng, je phano wngnai chini bisingo no khoroksa khoroksa tongnai ble. Ebong sudu kaisa political party ni ya, khwna CPM ni CEM wngwi bo hai, Congress ni CEM wngwi bo hai, BJP ni CEM wngwi bo hai, je kunu regional party ni CEM wngwi bo hai nwng boni yaphao kunu developmental ni rang administrative pha se kwrwi khe bo toma samung le khlaijak manai. Haini bagwi chwng buchithai, chwng ADC government o phaimani ba jekono party phano phaila thung, bo yapri kaisa semani si bwskangni bagwi. Jephru ADC government ni oro rang kwbang kwbang khe sok phainai, administrative fund kwbang kwbang wngnai, aphuru le do nwng jephai CEM wngla thung, samung kwbangma khai manai development ni samung. Hinkhe bono no ang koyani muchugo, social media o kisa kheno bo CEM wngnai phu, bo hai wngnai phu, bo hai wngnai phu, bono kok ta torjak lai di, jepha wngla thung, je developmental rang je aswk kisa tongmani, chwng ADC ni budget central government ni theke bahai khe rang teibo kwbang kwbang ADC o sok pai mano, bono se chwng ma sakthar lainai. Hambai.